Malawi Today. Zozizilisa nkhongono nkhani zodabwisa zonsezi mu programu ya Zilipati pa Miji FM. Zilipati tsopano yakhala ikulandira ndemanga zosiyanasiyana za nkhani zina zowamvera chisoni mayiwa pamene zina zowanyazisanso mayiwa. Kungokumbutsana nkhani ya mayi Stivelia Kantedza ndiyokhudza ana awo awiri amene anatengedwa kusungidwa kumalo ena osungira ana amasiye ndipo mmodzi akusungidwa ndi achibale ena pamene mmodzi wamuna akuti anatengedwa ndi azungu kupita naye kumayiko akunja ku dziko limene sikukudziwika. Koma za nkhani Zilipati mayi Stivelia Kantedza azaka 30 ochokera m'mudzi mwa Jemusi tiye Nsamala ku Balaka panopa akukhala ku Chilomoni kwa Nthukwa tiye kuntaja muzinda wa Blantyre. Akufuna kuti adziwe nkhani yawo ya mwana wa mamuna yemwe anatengedwa kupita kunja, chizungu amati adoption. Ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu ya Zilipati pano pa Miji FM, Nicholas Mbonera. Mayiwa akundiziwa konse kumene ndikuchokera ndali moyo lowerera ndamandisunga pakhomo pompano nditasintha atonozoti ndikuvutika anandizoti mwanawe bawagona mkitchen ndimagona amenewo. Business imene mapanga ndimaphika khobwe nsima ndi pamene ndimagulise nepo ndipo anthu onse amuwa kusafuna okhala ndekha nditha kukhala koma ndimaopa ndimakhala ndikutumizidwa zigawenga ndimakhala pakhomo panyake kubisa anthu asadziwe kuti ndikukhala pakhomo pange pati moyo umene ndikukhala ndiutiwo ndi umenewo ntendero niweni ndilibe ngati sine Malawi. Kodi wakhala ndithu zaka zingati ali kumeneko Wakunjayo pano pakudusa nozakano kuchoka 2014 pano 2025 ndikuti tiyambe werengeseratu. Simunambe mwamuona Ole kumutira diso sinamuoneponso chibwerani nthawi imene ankanozo zoti ibwerani muzamuone mwana wanu ndinazamuona ano ntapitisa nkhani yonso pa ku Miji kuna kuti mundithandize mwana wanga aso anazabwera mmene momwe atapita naye ndi anazabwera naye ino inayi 2014 yomweyo atabwera naye mu pamene ndinamuona no kali kakamuna ndithu kakuthamanga katamba sokuyenda kamwanako kakuyankhula chizungu kakuyankhula ndikati chizungu choti ndiye mwana asana ndiziwe ndine ndi chemwa lake anasa nantenga anthu oyi ndinampanga this is your sister me this is your me, I am your mother. Mwana anandiyang'ana kundikweza kundisisa kuzamuyang'ana chemwa lake kunkweza kusisa kuthamanga mmanja mwangamu kuthamanga ulendo othamangira kwa mzungu anthu kuombera mmanja mwana wayo amayi ake kusangala kuti zili bwino ndi pamene mwana nango pita zizi kupita kwa mwana wanga anthu akudya ndalama ndipo akugula magalimoto manyumbaso mwinake ndikukhala mkitchen ndikukhala moyo ovutika anthu amadya ndalama ndipo akudya ndiujana zaulula wofuna kundipanga chipongo kuti adziwe kunyumba kwanga kumaulula na kuti anthu awukira na ukhaukha ndikani milandu yamba kulowa mabwala milandu nkhani yake ndimeneyo anthu amadya ndalama ndipo kufufuza kuti mwanayo ali kuti dziko lake liti. Ine ndikamafusa amene anapanga zimenezo anapangisa adoption mwana wanga kodi ali kuti amanguti ali ku UK ucha ku New York koma mati machani ma process wose okhuza kuti zungu www chanchani kuti ungwire pa internet mati kachana anthuno zimenezo singakupasi email ya amene amanena ndani amene anapanga mwana adoption yo ndi amene amati ma email azungu singakupasi ningokuza kuti ali kunyunyu amene oni ndani mayi limbani ndi amene amankhula zimenezo ngankhula nawo pa phone palo paso anandibuluka safunanso adzimva mawu anga amene ali office yawo ndiye komanso dzina lawo ndi kuti makuchwa kuti amayi limbani ali ndi udindo wanji. Ine amayi amenewo ndimangozoti anali akulu abwana mu office mo 2014 office yomwe ya social welfare omweyo kena kono milandu itango yambika mipungwepungwe iyi muofesi mwawo mweso sinimaona ifukaka lekalero kuti ndapeze muofesi mwawo ndimachita nokuyendera temese nganali moyo tino ndimalowera asanapone ndezimene ndimapanga ndimangonyamukano
nena chilungamo ndi masuda jamba kumwamo wandisanalape ndeni mango nyamuka straight forward mangofika mu office mwa muja kutsegula chitseko kuyambo yankhulana nawo ndi anthu aja namba nokumandihopa kuti amabwera atasuda jamba ndi mabwera akazati bandi mpeni ndi amagwira ntchito mwina atazikira ali mu office momo ndi ineyo mwina mwake kali momobe mu office mo kuti amazikira be kapena kanapa nga transfer ali kwina sindikuziwa koma zoti ine panopa kuti kapena mwina mwake angamandihope kuna kuti ngati chirombo apo ndi mwina mwake ndi mamamu ndi masuda jamba mina analembera mafailo ndiopenga amene mayi kumene ali sitikuziwa kuti kupangisa adoption mwana umapita panopa Mulungu anandisinda chimene mukufuna ino ndi yani pamene tikuti ngani zili pati ine chimene ndikufuna ndi chilungamo choyenda straight forward ngati pazibwera mathandizo kuti ndifuna kuti ine ndithandizidwe mu mphawi wangawu koma pasakhalepo chinyengo chona kuti ndizuzidwa kuti nditseke pakamwa chilungamo cha ine chomwe ndikufuna nchona kuti mwana wanga mmodzi andibwezera ambuye adalise onse amene atenga gawo kundiyendesera mulandu mwana wanga ndikubwera ambuye adalise ndipo apasi moyo wautali zatenga tudzaka kuchoka 2011 kuchoka 2014 mpaka na 2022 ndidzaka 2023 mwana kutuka ku orphanage ndidzaka 11 ali ndi zaka 3 kupita ku orphanage ndi eno anthu kundiyendesera mulandu 2019 mpaka 2023 mwana ndikutulusidwa ku orphanage anthu agwira ntchito yayikulu ndi zaka zochuluka tikuyendesa milandu almost 5 years ndipo mmene ine zanga zayendera asizinaende chilungamo ngati mmene zinachitikira za madona kutenga mwana pena timamva zoti ati wabwera azamuonesa makolo ake kumuzi kwawo ndipo kumuzi kwako iye awathandiza muzi wonse unadalisidwa ine muzi wako watu sunadalisidwe palibe thandizo limene ndinalandira kuti muzi wako watu kudalisidwa kuti muzi mwathu mumwatengedwa mwana wapangidwa adoption palibe olo wantambala ndipo ndinakana za chinyengo ngati zimenezo zingapezeke zoti zayambirapo kuti mwina kunena kuti ena kachilungamo atuluka afuna ndithandize mwa chilungamo mwina ndi amene angayendetse kuti mtundu wako athu udziwe kuti ine sinagulitse mwana chifukwa zonse zichichitikireni ndi manenedwa ndi abale anga kunena kuti ndinagulitsa mwana kumuzi kwathu kusindimapita ndinakwapulidwa zikwapo kwagonekedwa kwa mfumu ogulitsa ana ndipo mufaiti hadi yonseyo yoti mwana mpaka na abwere inali ndikumenyera ufulu kuti abale anga soyambe kundikonda pameneno mwana anabwera pameneno panopa abale anga amene kuti mweza mwana wina nanga ali kuti ndipo ine ndikuona nuna kuti zonse zinachitika koma chilungamo palibe sizinaende chilungamo ngati mmene zinachitikira ayina madona amene anazatenga ana kuno ati ayina mesi njani mmene zimakhalira mndandomeko kwa ine kulibe ndiye matengedwa a mwana wa ine suti anangotengedwa kuna kuti ayi basi ine ndinasaina ndinakana kukasainira nakanira sindinasaine nakana kuya popointi yosaina ndi ofesi yake yomweyo zimene anachita 2014 akundichitanso chaka chinochiso 2025 chaka chatha 2024 pamene amati ndakupezera nazo ngoti akuthandizeni kenako kunena kuti ayi thandizo lija sitikupasa ndifoti pakamwa panu pokhadzuka ndi pamene ndimauzona zoti mwatenga thandizo langa mwapasa wina mwayikapo wina pa ndandanda yanga kupanganso zimene munandipanga 2014 kundipemphera thandizo kwa azungu akupitirizabe kundilemerera mu mphawi wanga omwewu ine kumavutika ndiye tiziti kuti chiyambireni simunajepo kali konse kandalama kwa mwana wa olo palibe oloyobola suti papa kuti ndikulira kuti andilipire kuti mwana wanga idungofuna chilungamo cha mwana wanga ali kuti kaya mphawi uzinzikhala nawo chochi sipapezeka anthu ondithandiza koma ndingofuna no chilungamo chiyende mwana wangayo anapita kuti chimene mukufuna mutati mampeza mwana uja mukufuna kuti abwerere kunoko kapena mwanayo mukufuna kuti apitirize kukhala konko kapena simukuzonso kuti mwina anafa kapena yani simukudziwa chilichonse sindikudziwa chilichonse sindikufuna ponena kuti mwana ndingamtenge ifika ngati mwana akundikana wapo orphanage pompa kuti inu ndinu amphawi singakhale nanu kuli banja ameneyo even kuyankhulana kokha sitizamvanaponso even chizungu sitizamvanapo ndipo azandikanadi chimene ndikufuna nchona kuti ufulu wake umene Mulungu anampasa oti akakhale ndi azungu mwanayo ngati alipo azipitira kukhala naye koma pakhale dongosolo lonena kuti ine mwanayo ndizidziwa kuti mwanayo ali dziko lakuti zungu yonse akakoma mtima azitha kubwera kuzandionesa kuti mwanayo tundenda ameneyo ine pasamoni kunokuyo kandi zimuzo kuti I am your mother you just know you are not my mother bwene ndizidziwa kuti mwana wanga atuyo akazakula azazindikira kuti mayi anga alipo zimene zizi ndipo ndidakali ndi moyo ndipo ine sindizafa pokapoka process imene ichitike tikabereka ana kazi bambo tapereka mimba kwa mkazi tisansiye kuti adzingozunzika yekha tiye ndizinthandiza munthu asamafike popezeka kuti iye wasanduka malonda oti anthu ena azimugula ana aja chifukwa akusowa thandizo la bambo awo tibwerere tathandize ana amene tinasiya m'mamizi kali mtawuni mutasiya ndi agogo tizathandiza anawo azimayi amene tili m'mabala tungoyendayenda tisangokhala m'mabala amosamathandiza ana Mulungu atikanthira kubala koko ndiye tibwerere tithandize ana tasamale ana amene
kuti nangu asiyachi atole ifika mulungu akugwira ntchito yake kudzudzula anthu osochita zoyipa tikayima pa chilungamo kuyamba kulapa muchonadi nyengo iyi nthawi yatha pamene nthawi yatha dziko likupita kumapeto titenge vesi ya pa Aroma 10 vesi ya 9 kumulandira Yesu Khristu khambwe ndi mpulumutsi wathu tikatero zizichitira bwino ndipo timasulidwa kaya dani anthu anatipondereza mulungu atimbenuza zimenezo atimenyera nkhondo tisaope kuyima pa chilungamo ndiye kotero tikuyenera kuti tikhazike pamaso pa mulungu zimene zinandichitikira ine ndikufuna zikhale phunziro kwa azimayi onse amene ali m'mabala amene ali m'makomo kumapanga lendi kumagona ndi azimu osiyanasiyana atasiya ana mulungu atikantha ndipo ine mkwiyo wake ndaulawa wa mulungu ndipo panopa ndinavomereza panopa ndamangobale ndi mulungu ndipo ndikungodikira kuti mulungu andimenyere nkhondo kupitiriza kundithandizira pa zimene zinandichitikira chifukwa ndayima pa chonali kotero nanunso musinthe Skulu munapanga nayo talibwa. ine sikulu sinaphunzire ine naphunzira kuyambira 1 mpaka 7 basi nasiya pompo panja pamene anambaonera kuti wagwiriridwa nasiya sikulu komwe 7 basi. Koma zankhani zili pati ndinazanyamuka kupita kwa abale yanga kumene akusunga kwa mwana wanga akhanayi kumene khoti linagamula nawo kuti mwana akhale kumene kwa 2 years. Atandifotokozera oyendesa milandu nawo kuti watuka chigamulo choti mwana adzikaonedwa umeneko komanso amene amasunga orphanage pakhale ubaleso ndi mwanayo kuti mwana asamasungulumwe sangangolekana naye pompo yaye kuti abale anu akuyenera kuti udindo umene wautenge kuti zinthu zimenezozo aziyendesera ku nyumba kwawo anthu akafuna azikapeza ku nyumbako. Komanso mwanayo anafotokozera zoti poti iyeyo mutu wake ukhangati wabalika wazizimuka podabona kuti wati wamalena abwino akubwera kwa ine akupeza kuti pakhomo panga palibe china chilichonse nde chifukwa amandikana kuti ndine mphawi ndibe china chilichonse. Mwanayo kukaganizidwa kake sikali kolongosoka kotero azipita kuchipatala kuti psychology azitha kumuona kuti odi mwanayo vuto ndi chani. Mavuto amenewo program imeneyo izichitika kuzera kwa abale anga amene akusunga mwanawo nde zinapeza kuti panali kutsutsana mpungwepungwe kuti abale anga sakufuna kuti zimene khoti lanena zizichitikira ku nyumba kwawoko. Nde panali ino program ina kuti ndinawuzidwa kuti chabwino ngati zili choncho abale anuwo nde kuti tiyayitanisa ku khoti. Ndene ndandothenga umenewu ndinanyamuka kukafikira abale anga kwafotokozera amene nkhani kuti ngati akukana zimene ziyembedwa muchigamulo nde kuti nkhani yayitanira ku khoti. Tili nkati mokambirana zinapeza unozo kuti abale anga wanangona zoti ngati zizimenezo mutenge mwana anu muzitani muzipita. Nde anandozo zoti musananyamuke kuti mukupita mukadziwitse onse amene amakuyendesani nkhani yanu kunena kuti ine ndapanga chiganizo zoti mwana wanu mutenge muzipita chifukwa sindikufuna kuti ndizikankha milandu chifukwa ndikusunga mwana wako. Nde ukapita office by office uzikafotokoza zimene ndakuuza kuti mwana wako ndikubwezera chifukwa chaniwo akundikakamira kuti ndizikankha milandu pa nkhani yako zimene zokuziziwa ndiwe uyiziyendesa wekha. Nde napeza kuti ndinatengana ndi m'bale wathu amene amayimirira amkulu nyamata wamkulu ndithu kupita ku office by office kwa anthu onse amene amayendesa nkhani. maofisi ake ali ndi ati mwina mwachidule ena ndiye tinapita ku social fair ndi tinazapitanso ku ligwedi ndi tinazanyamuka tinazapitanso ku high court kukapereka uthengawo. Ndeno titafika no ku high court tinawuzidwa kuti andizoona adi abale anu akuyenera kuti atenge udindo umenewu oti mwana azipita naye ku chipatalako komanso akuyenera kutenga udindo kuti azalandira amene amasunga mwana kuyambira zaka 10 amagikalezi pakhale ubale wabwino. Ndiye ngati iwo apezera kukana zimenezo ndiye kuti ayitanidwa ku khoti. Akayitanidwa ndiye kuti azawuzidwa kuti alipire ndrama kuyambira mwana amene anakhala ku orphanage pa zaka 10 akazalephera kulipira ndiye kuti mwanayo abweranso ku orphanage. Nawo zoti zikundivuta kuti mwana ndimtenge ndizikhala chifukwa panaperekedwa lamulo lona kuti mwana akhale kumene kwa 2 years koma poti ngati akunkana ndiye inenso ndikamusiye ndananena kuti inuyo mukakamusiya okhala mwana wanu poti ankulana akuna zoti ayi mukakamusiya akhangati mwana aso akolowera akhangatiso alibe omusamala ndefe titamutenga kumbwezesa ku orphanage. Ndene nazo siningalole kuti zimene zizichitika chifukwa ndayendesa ndekha milandu choka dzaka zonsezi kufika napano panebe unesa amene amandithandiza even abale yanga ngakhale amene nali kuchichiri prison suti anabweranso kuzandiona kuti ndikhala kubwanji namalizo kaidi kugwira nkumaliza padusa dzaka zonsezi ndikuma ndi nyengo zimene zipalibenso abale yanga sanalowererepo yayi apapa angulowera chifukwa kuti ine ndamene ndinanena kuti abandisamalira mwanayo mutandiona kuti ndilibe
kapena kalikonse koma poti umene kokoso zikuvuta ineso singanezoti mwana ngati unkana ine mwana njabwe nde ndikangontenga nde nauzidasonazoti mukakantenga mwanayo mukuphwanya lamulo la jaji mukutengera malamulo kumanja ndene ndinathedwa nzeru titapita nokwankulumba amene amanena kuna kuti mwanayo wanu mutenga ngati zizoti ine ndizilipira anakafuna kuti iweyo uzalipira pokupasa mwana wako anakakuza nthawi yomweyo imene angakupasa mwanayo koma zimenezo zikutuluka pano ifoti ni mwana ndantani ndamtenga nenga zimenezo mtengo zikanayo ndene napanga chiganizo choti mwana ndi wanga kuti bwino nditani ndimtenge nde ndinamtengadi nditamutenga tinabwera kuno kuchilomoni zinapezeka na kuti mwana uja anamba kuvuta mwandichosera ndi kumeneko munditenge mukandisiye kwa bambo anga ndene ndinathedwa nzeru ndipo amakana adi kukhanani muli nkanthu kuti mukanditengene ndi muzikhandini mulibe kanthu munditenge mukandisiye chabwino kwa bambo anga kapena ndibwerere kumwe ndimakhala kuti ndene ndinapanga chiganizo zoti achabwino kuli bwino mwana ndingotenga ndikasiye kwa bambo ache sinanga bambo ake sakwaziwa chibadwire niso sanaonepo ndene ndinapanga njira inozoti mpaka na mwana ayo alumikizane ndi bambo ache chimeneso ndimapangira zimene zizi zapezona kuti ndili wankoloko pa nathako 3 weeks zapezona kuti mwanayo kuchalichi sizikuyenda atikakona tsilo tapita chalichi amadzitsekera kuchipinda ndeni nanditengopita naye kumapemphero kumene nabusa anandipemphera kundipanga deliverance ndi abusa aja akumpemphera mwana uja ananena kuti mwanayo anatsika mtima wake atafika ku orphanage anazifunsa kuti bwanji ndapezeka kuno mayi anga bambo anga ndikundilibe kunja kuno ndikuti kulibe mulungu atankhula mwa amenewo ati anakhangaliro atsegula mtima wake mizimu yoyipa inakhangati yamutani yamulowa ndi ananena kuti mubwena tidzachizinayi izo kuti tinkambise bwinobwino tifotokozere umoyo wa munthu ndi mulungu pobale umakhala wotani koma mtima mwake mwanatsika amati kunja kuno kulibe mulungu nde ine nditaona zimene zinango zoti vuto ilili kuyambika chifukwa zoti pakati pa ine ndi bambo anga mwana tinalikana ndipo mwanayo sakuziwa kuti khulu lake leniyeni ndi ndani ndipo ine amandikana nanyamuka ndapita ku sukulu sokafufuza kuti kodi ku sukuluko mwana zikuyenda bwanji ndiye ku sukuluko aphunzitsakana ndozoti mwana wanu kuno timangomona makhani nkhawa tipena tikamamuyankhula samayankha ndiye ife titaona timangoti munangwa mwana ndene ndafotokozera history kumene wachokera zimene zikuchitika ndi amandifotokozera phunziro ndi masukiro nozoti mwana wanuyu amanena kuti ati iniyo simayache ati iniyo ndinogulisa ana zimene zozatanozidwa kwako mwe kumene akukhala kwa abale anuko kodi koma ndi abale anu eniyeni ndene nafotokozera bwinobwino umene mbale wake wina anasowera kuti zizifika poti ndizinyozedwa kuti inogulisa ana ndiye zinandikhuza zinafika naona kuti mwanayo ati anauzidwa na kuti kumene akhala kwa abale anga sikwawo wapangidwa adoption ndiye mwanayo akapita sukulu amankhani ndi nkhawa klasi so asiya kukhonza ndiye ndinaona zoti zizi zandilemera kuti bwino mwana anga ndimtenge ndiye ndese process ono zoti aziwe bambo ake akaziwa bambo ake mtima mwake atsegule kuti adziwe kuti kunja kuno kuyendani kuli mulungu ifika akhawadziwa ineyo ndi bambo ake makolo ake waona ndiye ndili process imene ntantenga kumpitisa kwa bambo ake zinapezera zoti akwawuko anamuyimbira m'bale wawo ndiye atamuyimbira m'bale wawo kuti kuno azatisira mwana amakambirana kumbai ya ine mamuna ndi amakana kukana kuna kuti yaya ana usizi kundikhuza siyanga mamunayo ali kuti kodi mamunayo tu amakhala kuliwonde kwawo ndikusigereke zinake ndi munapita konko kwawo kuliwonde kulonde ayi ndinapita nokwawo kwa abale yake kusigereke ndi ndakakumana ndi abale yakewo ndi ndinafotokozera kuti ine ndi mwanayo nabereka ndi m'bale wanu munapita ndi mwanayo ndanyamula ndiye mwanayo kundivutisa kuti afuna bambo ache ndiye niyo chinthu simmachidziwa ifukani m'bale wanu ndi amene ananditsika pakamwa nthawi imene andipasa mimba ya mwana amene anandizona zoti ngati watenga mimba kuchonse kuti chibwezi chipitirire koma ngati kuti usunge mimba imene usazandiyankhulise soyo ndindiradana koma undisunge chinsinsi ineyo ndine wamasiye ndimakhala kwa abale anga amandipita sukulu ndiye akangozozo ndakupasa mimba ndiye kuti ine asiyo ndipita sukulu ine ndinapezana zoti ndinamva chisoni ndikusunga ndi chinsinsi chosakaulula mpaka na mwana zachindadusa munyengo zimene zizi koma iye kumbali kwa amazo zoti ndi mwana wake koma ndi ndana ake sanatenge gawo lona kuti ndithandize munthu pamene zanga zandindira ayi ndiye ine chimene ndimampitisana kwawo kwa abale ake ndinakaululira ifika ndinamba kwaululira kuyambira 2022 chaka chino ndikhulupirira mwina mwake cha 5 ngati chisali cha 4 ndikumafotokozera nkhani ya anawo koma ndimangonenedwa kuti mukufuna chuma cha m'bale wathu mukufuna mutese
nditise banja mbale wathu pamene ne target anga sine nazo ndifuna kutesa banja kapena ufuna chuma chake ayi ndimangofuna kuti adziwe mene nkhani kuendera kuti ana utsikulina mwana ana adzafuna bambo ako then ndapita apapa ndi mwanayo nakakumana ndi mbale wawo amene no nkhani yamangoimva mphekesera ndi nakhala basi kuwafotokozera kuti vuto imene ndinayo ndiona kuti mwanayo ndiyankhula ine ndipo samandidziwa ndipo zoyankhula zake ndizikuzona zoti zosamvana pakati pene ndi mwanayo iye samandidziwa zoti ndine mayi ake akukana ndiye zinafotokozedwa nawo kuti mulungu anafotokoza nawo zoti kuti mwana afike poti akudziweni mutenge mukasiye kwa bambo ake akangoti waona bambo ake inu ndi mwanayo ubale uzakhalapo ndipo muzagwirizana pangano imene munapangana lakusalankhulana labweranso mwa mwanayo iniyo zimene zimazitenga kwanda zimene zizi ndi zinthu zoti ndimati ndikagona mulungu amatumiza angelo ake ndikumandifotokozera kuzera m'masomphenya m'maloto kuti panopa mwanayo ayitizaka zakati panopa mwanayo ndi 16 years koma mwanayo ni akuti sakundidziwa sine mayi ake pokhapokha kumayi ndi bambo ake nde ndimafundisiso nawo kuti ngakhale zikutero mwana nditsikana ya amasuka akazanguti aona ndi bambo ake amasuka ndezitatero ono nditasiya kumene kwanakhala iko almost 1 week anthu aja akukambira ndi bambo kuti abwere kuchoka kumene amakhala kulondeko azakumayi ndi mwanayo nde ananyamulano mwana uja zisimezo zisanachitike ndikukansiyaso kwa mkolo anga mwanayo analondolera ati anambaso kwavutisa ndifuna mukandisiyeso kumene ndinali ndi analondolera ndati alondolera ankolo anamulandira mwana uja umene ndinafotokozera zoti ankolo popeza mwanena kuti zamabungwe zanga zisakukhuzeni mwanayo kabwera ndi anthu musalandire kaye kufika na china chilichonse chikonzeke chisoveke ndi anamulandira kubwera kunyumba kwanga nokuzakambirana kuti mwana uja tandingatakansiyako kwa mkolo wanu ndeti mati muti bwanji ndene ndinafotokozera zoti ine zimene ndinapanga programu zoti mwanayo amasulidwe akauma ndi baba ake amasulidwe ndipo peza apapa sana kumane nawo ndi anakuti tinakambirana nawo kuti bambo akayo ayimbira foni abwera akuti tapase 2 weeks kapena 3 weeks abwera akabwera azakumana ndi mwanayo zikuonesa nawo zoti ngati amutenga ukasiya kwa mkolo wanu mwanayo amukana kapena amuvomera ndi pali mbali ziwiri kuvomera kapena kukana komanso kwa mkolo kuzikuonesa zoti sutiso akhala mpaka nakalikali kuti mpaka nophunzira sukulu kumaliza chimene chikufunika nchonena kuti ine mwini wakene ndithandizidwe kuti ndikhale ndi ukadaulo kuti ndizizipezera ndekha thandizo loyenerera lokhazikika ndizikwanisa kulipira lendi mwana anga ndizikhala ndekha ndinkuze ndekha chifukwa ngati kukuwankulanga kumapizira akulowa chipinda kuzitsekera nthawi kuchalichi siziyendapo nthawi yoti wapita sukulu wabwerako kunyumba akafika ati amangolowa kuchipinda kuzitsekera potuka ndi madzulo akadya akati akulaso kuzitsekera ati sakumawerenga kumamangogona kuzitsekera kuchipinda imeneyi ngati house arrest kwa ine ndikuona kuti mwana anga sali safe ndeko mabe anthu othandizawa kunena kuti mwana wanu abakhala kwa mkulani kwa 2 years kodi 2 years mwana akhala kungodzitsekera kuchipinda kodi 2 years akhala mwana akuthawa kusaphunzitsidwa mwa mulungu ndi akhala mwana wa mtundu wanji chimene ine ndimafunisisa ndiona zoti mwana ndizikhala ndekha ndizimuphunzitsa ndekha ya kumukuza mene moyo umakhalira tsono koko adzingokhala naye kuti apoti ndi mwana wa m'bale wathu ndi mmene zilili ndena ngambweza ineyo kuti kuthandizo ndilovuta ndiye inuyo mukuzithemba bwanji kuti ino mufuna be mwanayo muzimu mukhale naye pamene Yesu akukana ndife takuona mmene mulili pamene ndezi zikhala bwanji pamene popo nono tunde pamene pafika nopolimba ndipo povuta azapezekona kuti no anthuwo amene ankanena kuti muzithandizidwa kazantukula pakhomo anthu ndi amene akunena kuti basi nkhani yanu ku ofesi kwathu kuno yatha ndene chimene mafuna ndiona zoti ati kuthiwa kobweni mmawa ndiyambiretu ineyo kuthandizidwa panopa ndiyambiretu kusakasaka mbuto yoti mwana anga atati andibwezera ndithoma khala nayo ndimafuna kuti zimene zomwina mwake zitambika panopa koko mwana asanandithamangisenso ndiganitu ine moyo wanga ukuyendera chonchi kolonso pakhomo amene ndimakhala painakepo andiuzono zoti inenenso mkichini mwanga ndifuna ndike mwalendi ndakupasani yani mwezi umosi ndi zinthu zoti chilichonse chungobalalika chifukwa chimadikira ndifeso kuti amabungu anawo akakuthandizani mwina mwake mudzaona kolowera mudzazipangira mudzazimira panoka ndiyo business imene ndinafotokoza ndimapanga ndiona zoti olowera ndisitulusa sikwa napo mwanayo si mali munamutenga nokuti mpite naye ku
kusigereke majeza zotani mamawa mezi makalira kuti mwana muna oloko yankhula simayankhulana ndi mwanayo tu kuyankhulana kwake ndi zinthu zona kuti ndikati ndayankhula chinthu pena sayankha ngokhala du kwa ineyo ndiziya zoti amakhala kwaiti osayankhula akati wayankhula kuti wayankhapo kanthu ndiye kuti yankho limene ayankheyo suti ineyo ulikhala kuti mwina makelo ndisangalasa ndizija zokhanga kuti against to against poti amadana nane ndi amangoyankhula zinthu zamng'ano zokhazokha basi ngati chani kumbali yake amene amayankhulira yeyo mwana wake ndiona kuti amene kuti inu simayanga inu simungakhale mayanga nanga ngati muli mkanthu zimene amakhwa ndizili ndi zimenezo ndikamamufotokozera zokhuza zoti mwanawe moyo uti timafuna tizilumikizana ndi mulungu kandi skulu kandi kukhala ndi anthu pamalo tiyambe talumikizana ndi mulungu kuti ngati tili ndi vuto ndilina lina la mkati mwathu mwa uzimu mulungu atithandizire uzikondanso mulungu kuyankhula kwake kumakhala kuona kuti mukuoneka ngati munabona mukumanamizira ngati munabona inu tusimunabone mulungu ndiye kuti chani akachoko skulu ndikumpanda basi kasaturday kuchechera kwana akuti amangolowa chipinda kuzitsekera zimenezo zonse ndinaziona ndi maso ndekha tsiku la Saturday takwana loti apita uchalicha ine akapa khomo iye anakadzikira chipinda ine kugogoda sana ndisegulire ndi ndinafusa kuti kani makhala chonchi akuti etu timakhala chonchi akaona zoti anthu fetu kufuna tinyamuke tipita chechi amatolenga kanga litsaja kukhanga ladzipasa bise kumasesa papandapo adzitsikira kuchipinda ndimene amakhalira mmene ndinakhala kunyumba kwankulu kwa Felix ndi pamene nomwana mmaira nopanga control kuti mwana wae kukhala samangokhala chonchi umangodzitsikira kuchipinda tezu likaphipa sitrungu ndi anayamba kumatuluka makhala pa sitrungu anthu aya nakakhoma nairo dabata mpeze pa sitrungu kuti chakuno nditi pangeza different forces kwambiri za mwana amene anatengedwa anapita kunja za mwana amene zili pati mukuvapo yani kapena inuyo ndikuti munayiwala basi za ameneyo ineyo sindinayiwale ndipo sindizayiwala za mwana amene anapita kunja anapangidwa adoption chomwe chondidabwisa nchonena kuti ndinawuzidwa kuti anthu ena ayilowerera ayimanira ayisinkhaniyo yechiyenda komano ngakhale anandiuza choncho ineyo ku ofesi umene andiuza zoti kuno kunkhani yanu yatha sanandilozere khomo la human rights kuti lili pati sanandilozere kunena kuti kapena amene atadzendetsa nkhani ya mwana anu amene anasowa uja nambala yawo ndi yawo muzilumikizana nawo sanandipangene zimenezo mmene tuzili ndezinayilotengeraso ndekha kunyamuka kufufuza human rights kuti ili pati ndene ndinakangosiya mafailo kwafotokozera kuti zili chonchi andi anangoti tikuthandizani koma zimenezozo amene wapanga ndi awo ndimirirawo kutenga failo kasi umene koko ndi anangondizo ndinatenga failo ndinakasiya ndeni namuimbira ku human rights kufunsa noziti wodi zona adi kwabwera ondithandizira alo yanga kuti adzasiya failo anangoti asindikudziwa basi mina ndifufuze kayi ndekandizona kuti ziyendapo kapena kanizabodza sindikudziwa ayineyo chimene chochitika kuti kodi kwenikweni chochitika ndi chani zoti mwanayo wina anapita kunjayo zoti apezeka anthu ayendesa nkhaniyo sizikuziwika amene ali kunja uja simukuzosa kuti ziko lake liti kapena alizake zingati panopa to 13 years koma sindikudziwa zoti dziko lake ndiliti kunja kwake ndikuti sindikudziwa anthu akamandiuza ndikafusafusa mwa anthu ena amandiuza zoti akuna mizani ndikafusa dzina la mzungu kuti ndi ndani kufotokoza mwa anthu ena amanena kuti akuna mizani sizili choncho poyamba nkati mzunguyo anakwatira kumale konkuno ndi munthu wokuda ndayimbiraso foni kwafusa ndipanga zoti iyayi analazungu okhaokha so zoti zizungu enda nomabodza zoti ndikamwana ndzamuona kandiona kuti nkhani yayenda sindikudziwa simukudziwaso kuti ali moyo kapena iyayi sindikudziwaso kuti ali moyo kapena ayi sindikudziwa pachigamulo paja analemba kuti payenera kukhala kuti nanonso muzithandizidwa ku nkhani ya mtukula pa khomo panthawi imeneyi kachigamulocho mpakana pano pa zikuyenda bwanji zili pati chichitikeni chigamulocho kunena kuti ndizipatsidwa mtukula pa khomo sinamone mtukula pa khomo mpakana pano kunena kwawa kuti anthu sanambe kwalemba mayina komano funso nkumanena kuti kodi anthu a mtukula pa khomo anambopereka liti m'Malawi muno thandizo la mtukula pa khomo zinayambika 2012 mtukula pa khomo anamba liti anamba kalekale
njosei sama zozoli kuli stiveli yakuvutika timwike mundulu apakhomo nde ndulu apakhomo azinditukulira pati popeza khomo ndilibe khomo umene ndimakhala kumkichi ndimasungidamo ndiye nene ndimanda abona kuti anthu anambondijambula kuchokera 2014 ntangotuko kumene kupulizoni kumabwera kunyumba kwake umajambula ayi mulibe pokhala chabwino 2017 sanabwera mulibe pokhala ayi chabwino kujambula kumapita 2023 sonkhanini ngati anajambulaso mulibe pokhala chabwino kujambula kumapita chomwene ndichona ndiona njona kuti umphawi wanga wasanduka wa bizinesi kwa anthu ena pamene anthu ena ambiri nkhani yakhudza ena amanena kuti akufuna athandize kusinthako moyo wa mayi Stivelia ndipo takhala tikukhulupirira kuti amene alonjezawa akwaniritsa. mayiwa avutika kwambiri mukuti alibe mtengo ogwira. ngati mukuchimva kuti mukufuna muthandize mukhoza kutitumira kudzera pa nambala imene timagwiritsa ntchito ya 0884 255 006 0884 255 006. dongosolo lonse tizalibwereza pa mbalambanda kuti eni wakewa athandizike ndipo kuti aone kusintha mmoyo wawo. ndi zilipati simuzasiyidwanso malere konse ayi. Malawi Institute of Journalism is pleased to announce that the National Council for Higher Education, NCHE, has duly accredited its programs. This means